influence yaje nyumbali pono yabanga kende gyonzi kerike okoleka nyumbali umuntu kubangenga no mukungu naone kwende Proverbs yatanga ki 14 umukungu muliri niga gutagure nyumba yae na mokaya abiri iko twarenga oyo ko gachenga no mukungu yani eyo ko ginyira ekonge lakini abayebeso yatanga ki umusacha nere umutubwenka iyo bono tera ko rusyo kwerende na yani byonse no bikoleka umusacha no bwate overall guidance ibi na we kokoleka iga lakini yale kokoleka nabuya wetanieke bono gosaba kwa Elijah akara oboire ngotamakali Elijah akara gotamakuru bosibwa Jezebel niga gotama kaichoire nubororo bonge ningane tsomengo eyemo rocherwa 19 rocherwa rwa gatatu Elijah ngokwana kale gintu ga uyo ndi ngokwana kale gawo 19 rocherwa rwa gatatu Elijah ngokwana kale gintu gawo Jezebel kera amoire amojiri otebaiga Elijah akaboa akaoboa jangirori Elijah akaoboa akaimuka gatama asogotori bugima bwaye agaika Berseba asense ya Yuda agatiga omusomba oye aroro Elijah bono tamire akaoboa agatama nyasa oyo mukonyere kuru asinyasa ekirikia Baal nandi cyasiri ucyonse bi yayikirenga bono utamire ngiya utamira obwoba Elijah na maite nyasaye na maite nyasaye ngwigwara masabu naenda akayibosaba kwaye lakini yayikirenga bono obwoba bwakire ngiya karabogocha Elijah amanyete nga akeba akaranga nesinguru cyaye obubuye bwaba lekyoroja agotama naende karagotama osome wika okonyoranga umumuraika nyasa akamurigia karata mugocyale nyasa yatamotigeti akamubwate bakari apeseba liraika likamuikiraro likamutura likamoendagera so itokora God's providence nyasa gwikirania okowegerera abantu bali baye kinga kikime cyando utamire lakini akamuligia naenda akamwa endagera Elijah ngokwana kalege egentekemo gendo ngera kale ukwana ndorango urucherwe ikomino kaberenga kikale ukwaro kominomo ote baiguge manengo kwana kane Elijah komina kianda ikominemo omonena kamotebia sokogende otena sigetunwa igoro agwo asobosyo bwana incho monene elio monena gaeta agwo na umwaga ole nechinguru agatandole bitunwa na gwata magena ebitarawo asobosibwo monene kolendo monene tarengime asomwa golia na ekero mwago oelire omotengecho bwenso gacha kolendo monene tarenge asomotengecho lia ingadia somo orjerwa 14 kuminyenera otebaiga Elijah ngokwana akairaneria na abere nerisemi asole ayomonene nyasaye bwemeganda ekiagira Abaisiraeli batigiro kubwatana kwao kugutianania batagoire ebisasimero byao na baitire ababani bao nomoro na inche bweka na ninje bweka na tigaire na barabo igo barobo igo bakurigia obugima bwane babosiri biamono Elijah oikire webire akale goteba litangane agoteba Abaisiraeli batire kubwengana ne okwanjirana kuri babekeranite yani covenant otianani akale kurukirolinga aba bani baiturwe ose bali barenga babwatane banyasaya baiturwe nera weko tigalite Elijah bwebire pono orolinga nera bweka otigalite ase bali bakumusasi manyasaye lakini nyasaye kenala kosomoika kawo nyasaye nigale komotebinga akamoro kingamba alengo 700
7,000 abo batabigete ruri awense usasima kinyasaye karo kene ngo ikatole tweba ngaki into tweka tuwenete asabantu usase kanisa ikonogo sominga ki omonto kwaro omonto boronge nyasaye ndiga tokole nsemo yitu lakini gento ngenare gyalenge gawe kibungo nako ligana ki Elijah akal ko moteyo monenga bonus ya ikere ndoche nje bwente gukwa lakini nyasaye tamote dinga bono uikokwe ekera ko modenga tora kore gas igo omaete no ino ukugo togoja kwanyora ekero ko mogo kinyasaye nyasaye nako bigiti chinga kicho komenya senseji agachika Elijah agamotenga egasi nere ntayitikira riri tangani kenda ali Damasika osore jeu ko umurai ogende gali ase Yuda osome omuntu nana aso agochora gawo nkomo commission yakale gawo jeu na Asaeli habe ase Yuda egasi yabo ngaki onde bwensia uri otamus uri utale kumusasi manyasaye hari wetera makweli wetera saba kambia babiri finally agamochika agamotebia ekiagara narorire bono kuarara mikire mono tiango timokie akamwasa ini agende gochora umukonyi oye nginda yete gotebagagu nyasaye nguigwara masabaito naende niga kunyairaniria korengana puna agokugweneraye taibuna okugani kwa ukwarenge Elijah kagani akwe lakini nyasaye tamwetia makweli akamataiga ndo rakore gazi you have what unfinished business kendo rabikora iga sama sabo mbire bigo ikerana singa kichito na ndebire biturikana akerito tayo wochasa abana baito Bia mono molisha soko bikingane bya twamorere Elijah buno muntu gusaba amasabo yokorekana akiri muri sinche nimbwa teriboli na nza chindo muri ne na bwa teriboli getegaliga ono nkiyekora Elijah onyorero bubuyo bonene ase gitabu kirikia abaruti eri tangani 17 no 18 ngakia konyora ububuyo bonene nkelinga bono bworo kirinya sawenta gusasimwa gusabwa nyasaye bwa Abaisiraeli nkibona ndi kwikira ekera kanyoro buyi bosibwa abantu abo abange igo morisha nande bone kwikira kera kanyora akonyo umusubati oyo kurunga Jezebel ko bwa Jezebel nyako bakoko nkitoko soma kuruororo ntubona buna abakristo ntokoligerere gange naki eka tokoligerere chi amachiwa nyasaye kuikera ndemuna okwani weto kole asinga gichiria obobani bobocha Isaiah 55 verse 8 and 9 ngakia ukwana tusome tabu ikyo tusome tabu iki ekere tokonyora mate mwamane etokorigerere ngaki ige kuba kumusasi manyasa maite licho kwani kwa enga kwa ngaki nao buyoro kirochi asabantu bali ba Israeli na Ahabu na Jezebel na abandi nga ne nyasaye bwekene okugani kwa lingana ki ingabono immediately aba Israeli bamunjukire nyasaye osa Ahabu amunjukire nyasaye ebintu biga backfire otebaiga omonani gago tebaiga ebirenkeli bino tibiri bunebya ebyaino niore agotebaiga omonani gago tebaiga ebirenkeli byane tibiri bunebyaino gosinchira chieno tichiri bune chane unakolengana igoro ere igoro mono kurwa sense nabaigo ne chinchira chiane chire igoro mono kubwa ichino nebirenkeli byane nabobire kubwa ebyaino mbeya mono maete okugani kwasa etana ki no kolgie kolete gente gatangani obuo basore nga nyasaye ta kunyara kuba akwegeneka Elijah agatwara uboba iguru yogukwa amakweli lakini bosi awo naende nkomora toleka kugosaba ngabono moneno nale uko so the moment okurus focus inga nyasaye nero ratubwire twange koleto uboba okwewena weto ni gokokea memano ano molisia labda njira manda tebena nsachinde nkonyora trobo bui nyasaye tambe kebiega nsachinde nyasaye kwenyorera ro bui guheteras toli nanto basomba very
twakagera obuyo bwacha asenge nchagendoki yechinguru cheito bona ka twenyorera aseme chando obubi butaralekana bwango twanyara ko batukwe banyasaye asenge twakagera ngaki obuyo bwacha asenge ndoki asengerito cheito nyasaye neroria okwereria masabenga kime chando nyasaye nerori nandora kwereria masabo no nengaki yomogoko biabaro muri seso ko bekingani kiraga mo kwende muri kyomo ase tabwe conflict and courage ni yakara ko tebaiga ase muri shige tunu neke gore tabauti nere ase bitunu biribia nkwanengana ino tobeke bia ase bitunu biribia Gilead omontramento yo mo ko kwelija elije ni galengo muntu bugo saba ni galengo muntu bwe kwegena naende ni galengo kole merimo atabwa tuboba yikirite asatabwa tigendoke obwoba seseniwa bono ino murisha amasabaya akorolekana ngakinere kunyalekana takwererirwa sobwa ngoma ngwantoro gutumukogoke ninkie kwero murisha amasabo tanyara ko bagakwiririrwa kero kosomo tagulike Matayo isa na ibere ngote bakerenga tumuboli nyasaye ere nigakoraki nigakonyara ko bakagutiri insa chino murisi ninkie kwera amasabaya ara nyara ko batairanirwa na biru bya tomanya egera tomanya kitogo sabo murisi ibana lya hingiraniriga kotebaiga omaete ekera umwana kwenda kuburi umuibori igoro ukoni kwae abwata wasemeri ngaki gichibwa konyora ndisaine ekera umwana atebetu nga timbu ati osenebesa ewiki wocha ninchengo umwana akwegena igo amatukaya wetagati abake wiki ta ukubori naende lakini ekere chiwikara ngo kinyoliana naki idatu maite wikiri esire kwera osebaba wikiri esire kwera kukwenyolia onya gukwenyolia otwaro oboremereria ingigekora to konyora michando ese osabu kwito utairaniriwa no kumubekera nyasaye chingaki ukuani kwao nga kwikira ne chingaki echechechu nyasaye agoikira ni gusaba kwao asinga gichichwenete nayo gwisaneka nagakora gotika kwara itere chinga kichinkongu asogo kini okwege na asale nigo kwege na ukine nyasaye nabago kwirese skuru yoko kora kuba omoremereria astogo some gitabu kero kya Matayo tulige Matayo 7:7 egale kwana nga tubuli kendi gionsi turabuli asele tatia na tonyole Matayo 7:7 na bekale ukwana igo agotebega Matayo 7:7 nero nigo agotebega saba na moewe ligia na monyole tura na muigulirwe ekiagera kero yo gusaba ni gakoewa naere oyo kurigia ni gakonyora naere oyo gutura nigo akoigulirwa biamono yani ibintu bire practically ekere wachire gosenkwanyo urukuru askwaru kwanyoro murango osiekiro toigo kongonta ali muri okeiga umurango igoka oko kongonta kwaru chingaki kwaganya oigurerwe ekere okorigie emeremo toligo sabanga nyasaye mambinyore emeremo kwaenda kwa kore ikwerende kuika ora ekoira chingaki ogosaba lakini uwanja kwa nyasaye gokorekane nabege tabu kia Yohana yeli tangani isano 14 kale goteba uwanja kwa nyasaye gokoreke tayo uwanja kwao ikiara in the wrong line kare gokora ngokoro wadanga ki tiwo uwanja kwao gokoreke ekirwa motebiringa tiwo uwanja kwao gokoreke bas maeli baga ndobwato muswati yo magase gitabu kia sabu Samuel yeli tangani eyemo kare gosoma waseno yo soma kebunge gatangani gotirimbuka wika bakwe 15 na ibere twabwate omuswati yomo olenge omoremereria igakuru ana mwako ye alikorukwa Elikana oyo nigabwate abakungu babere
oyo mole korugo Penina. Penina nyasaga seni enda yaye oroibororoka rwa asale. Ekerwa asale Penina agatwara ugochaya okonene ase oyo korukunga Ana. Ingi ekora Ana nigale nkomugomba agna tale konyora bana. Lakini ekerto gochikorike ligawe ogatanga when prayer seem unanswered. Ekaira chingaki wikanyasa agacha kuwa kuigwa kuira nilia ugosaba kwana. Ningi gekogera akwira chingaki. Nata manyete micharo Ana aliwetera. Ya na manyete chingaki chonse. Lakini elinda kinyo kwegena kwa Ana ekagera ugosaba gukaira chingaki. Nekere agocha gukuira niliwa Ana tachieti kwira chingaki tachieti ko mocha kumwira ni Nyasaye mbiyamo ninga niyo somengi getawe ekyo eyemo 10 gwikubine sana ibere Ana gukwana kale gintu gawo naende kugenda ngorigere tukalenga ngige kogera ugosaba ukwae kwirite chingaki chinyinge Samuel litangani Biro mulicha Samuel litangani eyemo rochero wa 10 gwika 15 kwane regento moto chakere komi nero nigo kale goteba iga ikomi udangali tukelimo nyuma koba kolire ko koragira na kunywa alia silo hana kaimoka na semechando aye akalira mono ole nobororo agasabo monene elina ikaransete asekirgo kiaye ange no motobua bwegesieri yekaru yo monene anakalia eira gakwana ayo monene bwe meganda ondigelinche umusombo asemechando yane tonyeba korange umwana mumura nigonda morwe aboyo ayo monene asama tukonsi ayobo gimabwaye takoli ngirwa tukiaye muno mukungo yo agendrete gusaba monene eli akabauligeretie omwana oye eli akabauligetie umuntu oye Ana nigalenge gusabira enkore yaye ime bukiriru akaba okomonya tiriare kuibweka ligiri tiriare kuibweka asayo eli agakaganga nigatindire akamotebya nguikaliriri oragendere gutinda tigo gutinda kwao utinduke Ana kamwenelia taibo monenone inche no mukungu inde no borro asenkoreane tinywe tie divai guseke nywa kende kegotindia nigona beire ngosaba na kobeka emechando yane yonsi somonene tokaganga inche omosombo no mukungu tawenereti na kyesenga kie yonsi na beire ngukwana semecha na beire ngukwana asengencho yemechando yane na ugoichana kwane 17 elio eli akamwerelia akamotebya genda no molembe na Nyasaye bwa Israeli nakoe ayakuwa musabire mbiya man sana enjera yo wasaba mochire Nyasaye asinjira ya bene omotebya yaro moyugo igetabu kelikitwa asoma kilia kialenge Saburi 62 verse 8 kebunga kenene ikyale uko yani omwe Nyasaye umuyo obwensi mumiminie moyo wako ikyale wote yani asinjira ngaki siboka omotebi Nyasaye ayaro moyo osiboke maida kero osibogete asinjira osibogete kya somo sani ugo toiko bisa kende kyonse okomotebi obisibu obwosipi Ana ni gago tebiheri inga aya muchandite asomo yoye na arako motebi Nyasaye
igo ngataye rasimo ogende gukwana asa abantu ingengi gichande emechando gwetera unogotebia abante emechando gwetera abande bare barakwa epore abande mbaroro baragoseke abande mbaroro baragochecherie igo ntobwata abantu abangi omosani omuya Nyasaye motebi ayaro moyo ogo ase enchera egwenete nase igo ngekora ubwento mote ya Nyasaye igoro yo moyo ogo elinde nonya nkebe kende gyonsi bikeri obwate bwankame ngaki kitabu kya Metari egale okwana iga ase 15:29 ekale goteba iga omone nigale nigo ale kurwa saba kolia mabe kurende nigo akoigo gosaba kwabanyene oboronge eri nigago isaneka neri chibu anamwaire omotenga Nyasaye bwa Israeli tiagwikira ni muno kwani kwa kole erindo gosaba kwa kunyara ko bagukuyogana kwika omotebi ayaro moyo wasenjire yons lia kabere wika otware chinga gichonzi kubwataine na Nyasaye igatabu kia Yohana 15:17 Yohana 15:17 ekale ukwana ki Nyasaye mayigo awuli tangari ukwana nga nchino musabibu na tatane tatono moroselia musabi ikwende rosagi ndo kunyara kuba moyo onyendo bwataniri no musabibu igobono ingale ukwana ngaki wikobwataniwe amona Nyasaye na ekale kwa bwatana amona Nyasaye omaye gotwara okwegena una twasome gitabu kia Abaibirania 11 rocherwa 15 rocherwa 6 kwikotwara okwegena asenjereyo wikanando nyarako bakwekeya ekei ekero kwenda so bwa Nyasaye wikonyara ko bakwekeya igitabu gya Yakobo nye sana bana bakali okwana arabu to makoro torangaki wikobo moremeria igitabu ngani osome igitabu ikyo moremeria igitabu kia Abatesalonike litangani isano orucherwa 15 kabere na 15 gatatu kagenda tukurigereria tiatutware naro yokwaberana abera bamino igitabu kia Mariko na bakele okwana Mariko 11:25-26 kale otochika nga oseko tosemi nga tigatwaberane elindo aberu wika nyara ko atokwaberana lakini atakirikyo baremereria Abatesalonike litangani isano 17 na 19 gukwana erengere yo na kakuni ningana Nyasaye ole tebaiga saba mutaligotiga irelianga mbuya mono asamanganonse naki okona ko ogwanja kwa Nyasaye asemole ase Kristo Yesu gona chirba 18 mbia mono saba mutaligotiga tware naro gosaba no gosaba kwao ngori kwiranirwa omo yali onkoda ase gitabu kia Abakorinto ya kabere 12:9 koregao eli ogosaba kwao nga inga kigigo kwiranirwa osenga kinya sa kwiranirwa ogosaba kwao ekere kwa musabire kwa matebe ya yaro moyo ugo na kia kwiraniria Abakorinto ya kabere 12 no gosoma kwa kianda kolenda gantebia obuya bwane bwagwisanire ekiagira chinguru cyane chekeranirie cyaikeraniriye aso oboleu nabo ninye togerie amalewane asomogoko iri chinguru cha Kristo chikaranse igorasende bemono yani kelina ki ekwasaba owanja kwa Nyasaye okorekane ione Nyasaye na bako otenga ki nonya ki wasaba my grace be sufficient to you obuya bwane tigabugo isane na ndeigo isane kaneli chibu Nyasakwa bemono mwancho mulenda soso gotoka na bonge tenga na bonya nyako konyoro go sisenia okonene kirage twanyolire ngakieli jago saba masabo akorekana andeta ligoriyo katwale kie kogera amasabo tugusaba te nyako kwiranirirwa twanyolire katutige obubebwa kirenchera Zaburi kwa 66:18 mulisina bato somera twanyolire ngatoe tusabe enchanya sata geto sabe bunemo bwenerete twasoma Yakobo 4:3 twasabira nga neta kire tutwaro melia sama sabo tware omufano lio ongo ohana andeta ligoriyo ka twanyolire nga neta ketware naro yugo saba
asamang maitu na tuboringa owancha kwa Nyasaye gokoreke nena asota akoreka tiga obuye bwa Nyasaye butuisane mwancho muriria anonse sukutukara wetu gotenga muriria mbeo na megeri yebeberia yoto nya batukuriria engane korkungu gusaba gokoreka yani practical prayer yoto basa gusuka no murisha tigete gotabia ari mapema etote tinga bono ligige tabu obo mungwana naye kara kwa ligige Facebook gokorika likebunge bimurisha kwana kuruga na onyako bagokobirigeria gusamana ya kwana naye matabalisha matukumurisha matukaya bantu babere bakorandia singenjwe yenda yabo no batakwane kene ngobono ireke bunge ekyo kirigeri ne kara kwa kirigeri manyanga kene amangana yu nare asebuku tokondo gutumukogoke bono ntuirane nakira tuirane Nyasaye natokonye tole Yesu naki ogoto akale kwegeria abantu okoraki gusaba nakisa gutwiri gusaba matira banya tukunya gothe togothe tungasaba kunene ntuma eti nakinya sata getokoraki tunyara ko batugusaba ibyoka tukune ne nganto nyaka batukwiri woni ga tokonda suko tumukoke tobata usukana rego tukwirana nimbaje gyoso mbaje message yao nanda kesimi nondega nabongo nyara ko ba kinkuye bugulia asiri tukulia lero ekero kwegiri okuni okoro kwime mano ntaga nie omontabe atwali boli litranyora machipo seseriwa Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855
kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindiro bosombasia mate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri bono yaikireke wango guikaru ali kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obwe asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulio gukora chingatare ichobutindu. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Eye Nensoko TV, Uboroso Bumugusi. Omoncho murigeria buna nago tebeti nkiringa nkona twale ngina twiranire ekwera mbia tulira tunyakoba tukwikenia na mbia mono asinge nchuta suka agekwere bitune binge biranya ko bagokurigeria lakini ya mogo krinya saenga utigare Nensoko TV eliya sanya ko bakagukwana amonaye na bange batumire message ko ndiganda some message yo muntu kuna yo murigeria kurukuna kiga na litaliaga yumuririo kurukunga Naftali Kibagendi kuruwaria kururioma church abasomba bwakire buyalioma ine ekerogo saba omwama tegento nigo okwebereria gose nigo okoenana na ozengane na ibekiribya ogosaba nuko igoro moyo uchiasinya sae egere tonyoro gosaba tikori goikinya sae
na intwe gukuira guchia sare Moses ni wetangiro le message nene kabisa Naftali Kibageni ndikuru lyo ma church abasumba bwakire buya ine ekero gusaba mu amategento nigo okwebereria gusenigo okwenena ogusaba nuko igoro moyo oguchia sinya sai egere tomonyore gusaba tikoli goikinya sai na intwe igogo usigo koira guchia se ale Moses niwe ogulengana yo mulisha tebire ekero gusaba mu amategento tajyo kwana nigesende kongole gente gustir konga yusaba ko koraki se kwa madenganya koroje ngo konyolitika koroje ngo konyolitika iya bantu ngo koroje ngo kwanya kwale sana koraki tiga bora nyasa ta gusaba njerenga ngaki buneyo no mu amata koraki ta ko ambie mo naftani asinge nje message yengi akilima ya toko kirisana happy Sabbath ni mtumishi wa Mungu ni James nya happy Sabbath ni mtumishi wa Mungu na ni James Nyameno na watakia sabato njema Job Mumanyi wanaunga Matoke Ezekiel Orina John Sebei Samuel Masaki Nancy Mumanyi Saringi Paul Mumanyi James Mugusu. Pongezi kwa mafundisho mema ya Biblia Nsoko TV imekuwa kivutio cha matukio ya habari za ulimwengu na nyimbo na watazama kutoka Matongo Bukira Board. Mbia moro muntu matongo asengencho yogo tulijia kirage ande kwanya ko tulikere message kinye sae anyariko ba amonae na ande siseni wakiragana natia ko batebya nubwo turibaga yogo twakera eseme message nengo soma subwa ngomana nyako batoko enda samegeri ne message yo muntu kurukunga yes akorkuga good. God answered all Elijah's prayers instantly, but this specific one God didn't answer. Why? Israel Yakubori. Nganya sai akaelia masabonsi angonsi yomo somanya kurukunga ki Elijah 1 Kings 19 verses 4. I thank sender for the answer, be blessed. Otabanga nsakene masabonsi bikunguli toke bwekine ke otamu disikenya okiriyelia 1 Kings 19 verses 4. Otabanga gairelia masabonsi pia Elijah lakini ogosabo komo kwa 1 Kings ose abarutieli tangani komina kianda no soma kwa ninye tairanelia aseki ngento kina tabankelinga ki it might have taken years for God to answer Hannah's prayers. And it is God who closed her womb. But it's very important. Erega sigete enda ye yoruiboru. Talinga igalenge bnantu wajabara mabantu malenge mugomba talenge mugomba. Nyasau sigete na beke bungo kego tabengenda ye woiboru. So, he said that God closed it for her to praise in safer man suffer. Okay, is it? Let me just repeat. So, he said that God closed it for her to pray, suffer the humiliation from Penina so that she can remember who God is and instead pray. Igashigete osabu kwae yokoibo ende yayo koibora egere aikere asako egere amwali bagali agento yoko sabo mulisi na maboli abantu bakunyaka bakuboli tumaze sungunelia maboli aigwangu gwango tomako enda sensemende ngansere kiri kwa some tabu kiri kia barutieli tangani 19 rocherwa kane liye wasebaiga na ero monene omonyene akagenda asero rogendo rweli tukelimo agaikaranza inse yo mute okorokwa omoretemu agesabera inga hakwi akabora bono monene aya aisanire iroboge mbabwane ekiagera injetindi omuyakobwa kisokoro cyane ntayeterere kitabu kende kyayona kitabu kyayona ninganioke some kitabu kyayona ntayetoro cherwa kane ngosome ya kane yona inye orochererwa ogosaba kwa yona ntayetora soma kwende ya kane iberenye ine orochero tangani asenara yona nera kali gosaba igo yote baiga
yona kagechigwa na mangana yo akaba nenda mwamu endere yendera Elia gasabo monene agateba ayo monene ine amangana ya tali aro na tebete ekero na ringi asense ane naende na kio kiagerete ngatama wicha tarisis ekiagera nigo namanyete nga aya nigo le Nyasaye wichire no buya na amabera toli omwango bwoko banenda mwamu dangiro le toli omwango bwoko banenda mwamu na obwancheni bwao bonene nigo bogendrete butambe na ende nigo okonchora ebirengelyo byao to ko bakorera amabe irengango ikomulisha karatigera wike bungu ngenare kurigia asiyona akare kogechigwa agasaba Nyasaye kwenere kebungo na kinare kurigia ndara roisa isotonga kikare okwana nkiando mulisha somango kianda yakolende Nyasaye kabule yona ine mboronge igo aye okogechigwa sengencho yomobono yo yona akaireria akamotebia eni igo inde no boronge kogechigwa no nyanko ikogukwa timenzana kieki kwa goliye somangero ayo kwananga yona akagechigwa atenga bono tigankwi atoe kiro muri sitoke some kuragendera ndoge some igento nale kwera ningeri na ki yona na Elia digo wao sabakwe yani asenchirinde ngaki fono bakurigeria kwetenenera kumutenera Nyasaye kumusemera Nyasaye ekeroro mukori Nyasaye timini tingo bugima boko bero bwororo soro ngasometa sense bwate bibe ebwate nabanya bibe ayoro yomoime kuika wetera sama kongu egento twara gosoma kuri ngaki Nyasaye kaireneria Elia ogosaba kwae asenjera ekomokonya Elia akanitia kwi lakini Nyasaye akamo ireneria korengana buna yari kumuwenerera Elia elinde amwe baga eligereria ero monyene kera takerto gosoma ikere gotimboga wikagawo Elia kara watengo maitenje bweka na atigeire omo Kristo ga Nyasaye ko motenga aya na nimbwata abanda ba Kristo elinde abande igazie korekana kenda korange kwende choro mu uyo gukoja kwireri bagali yago ochana bagambe ba Israeli barete cha siasa abantu igo Nyasaye kaireneria korengana muno gwanja kwae kole tani ogwanja kwa Elia nto sabato kanetinga toikale kubuna twasaba tikatomo Nyasaye libaga ana niyo tenga Nyasaye agasieka inda yaye umaite asomoro buli Nyasaye olenge kere from Eden umukungo yo one man one wife ekere bibi ichora nalime chande yabakungu kubekeraniwa bawocha bacha elindo kwege na kwa ana wokine akaira chinkaki elinde ogwanja kwae gokoreke Nyasaye we bakase nkiria ekora nyuma yo gosaba ana naikiraniti ireri yaye titoba obango kuruchira tutaikirani ana gaikirani iri amate no kongo umwana oyo nigakobe Nazareth yani alinko umuntu akira mabuta kobo mokorerio Nyasaye naenda maene ekera amonyorete agaikirani ireri yaye tachiete gwe yake kubanga ki ngabono konyuncha etirigere nanje nasese niwe kera nyuma ya Samuel gotoka ana nasentu na abana bande kinyaruka na abana bande bamura tachiete bwe yake kuba amasabo narakwiraniriwa elinde elietari ya Nyasaye limukereri huguru ana aso endeli yae ikiagara Nyasaye nero kuru abana chinga gichae chigwenete naliyo konyora abana iko asinga gichae chigwenete Nyasaye agaseni ana nilietari yae kaimukereri huguru wetera aso twara ogosaba gotari kwera na twasoma gali gitabu kya Bibilingo kwana kere soma mutariko wotiga Morisha asengane yo
yeira kero muntu arure chira na bibya toemente chinguru agusu ekero gosoma gitabu kyo Morandi inye no gosoma kwa yani isano no gosoma kwa ninye gwika isano nemo egote banga kero twarure chira uchiasinya sai ya tuege nenga Nyasaye ngotokonya nyaga tokaraki tuguchikani koko ngende gitabu kiriye kia Deuteronomy no kwiranira kwa machiko 23 no soma kwa 21 ano matu morisi gato kwa neira anerasa bitira yo kwa ugo mwana tutwasabire iransa chino morisi ngaki nkonye meremo kora ngegasi ninkore gasi ya Nyasaye kiragino ne mechangi tingunya kuwebele tingwira na maega bona igwa ekero gwa bekire ira ukiasengo asinya Nyasaye tobo mongora asuko yikirania kini gitabu kirikia Deuteronomy gose okwenda kwa machiko 23 no gosoma kwa ni 22 ne kyamo gwika kibungu kye 20 yani uchererwe 23 muri shi gitabu kirikia omubaro ote bangonyo muntu gako bekiira amonango Nyasaye tawene tukuyibuna ane ireriye batiso muri sine yengejo sana ndokoraki ntubwe ndikunyebuna tabu kyo mwali moisha ngirikia wakora kwa batumwa bono a muntu nara ari kurukungana ni anango na Safira bakabikira tokonya kabule makagaito etura kolemera Nyasaye etura ete bitokyo robyo byonspi lakini ne mbare de bakagachanke igobone bakamuna getoki umate eira kero kwirwa muri tibwa dimo cyane ekero tarayikirana likarege ntoki ogwikirania na ende njiro kuyikirania nere imichando ande mono muri siasa za buru liga 27 karago te bango muntu moneiro kurikero gwate mechando nabono otagusine mirimo tabwati Nyasaye kwa murerere okoire mirimo ekwarege ntoki asemechando abato yikirani ibone kare serious kiraga sana to basagusuka asenge nchonto gendre to muri simbye mona soko bekinganejo yamangana yechira asenjere wenete uno muri si nande tudasuka obolemere nawe kwana gitabu kirikia Yona inye urocherwa watano batatu na ya batebe ekere ryo ri atirire gocha iguru Nyasaye akareto mwago ukagusa kurwo mocha urenge no mubaso omororose na omubaso uria ugasamba Yona bobe aso mutwe wikakai akagireka elia akagania kwe agateba nigere buya asende gukwa kubwa kogendera kuba moyo igendo ata kwa okoremereria kuba okoremereria na kwa Nyasaye iranilio gusaba kwao yani uwanja kwaye ukore kimi yago bemana muri si abantu bangeni gutugusaba tuwasaba utuko wikabwa kimambya abantu bangeni gutugusaba kira chingaki lakini amasaba yo akanya sako yategerera ababoneri yogi asali ine nyabana funzi bakagania bamanye na kibakora ki bagusa awasaba urocha abanafunzi babiri na Kristo esku asiga gitari yake batarirengo na Kristo abade before Kristo ko banyabamenye nere myaka itari meke itatangane na gentoki nusu lakini kubale na Kristo barenganga na Kristo ko bwantu nabone to kwana nigo bakara gotenga bono Kristo to konye tunyara ko bato gukora ki to kumanya usaba muri na gitoende usaba lidanga li turarigere na ki ngiye ko gara abaorki abakoniye sasa abayiri gosaba etogwansera amasabo yabalia palinka banene belichiko abasoma Farisayo nakibale gosaba ogosaba kwabo nigo bale gosaba amasaba manene bawe togia ngakibara abaya kubuwa abande yani bale kweobo nene baikera ukore ngaki intuntu bwekaini ababande amange baenda gusine gichiro baenda gusaba galia okoru kwabo bange abatenga kibakorwa ngakibagokonya ngiba yani ale self centered ali igoro yabo Nyasaye tabwo tiba gaza masababo nabo kya winyora nga abayiboire asenseria parenge insiye basomi Farisayo na bale go interpret ebuku bibiri balenga basomi pono mbaroche enjera masababo sabo ekera bawutarana Kristo Yesu akagenda akaenda gusaba kando alikubatia ogenda usaba so bagatware
ekwenda okugania oserango begeri buna yesaba geri buna osaba kiara paro de tobotiere masabo yaba farisayo no saba kwa Yesu iga ba wikera ba igeri ogosaba okoronge ngoro kyoko ideal prayer era bakomatenga bono toro kingo gosaba okoronge tobe buna aba farisayo gose tokore buno gokora iye twalinga Matayo 6 Matayo 6 nere kale okwana regoro gosaba Matayo 6 Matayo 7 nere kale okwana igoro yo Matayo 6 o ansero cheru wa 5 gotirimoka Yesu ni gakale kwegera ingadi tosoma gosaba kwa Yesu wonsi elinde maeko comment ya igoro yo gosaba oku so bwango ekero mo gosaba timo babuna balia tangirole otabaiga ekero mo gosaba timo babuna balia bangainiria ikiagira barabo nigo banjete gotenena na gusaba sinagogi nase amatabekania yechinjira banyare kororwa n'abantu nekene nabatebirienga banyorire ngere yabo kulenda yekero gusaba so enyumba mwaoime osiekege sieri omosabe iso o ole bobisi na iso o oyokorora bobisi na goakana asoko saba kwaino nyorega asoko saba kwaino timo tereria otabega asoko saba kwaino timo gotereria amangana abosa buna abantu bebisaku na kibarobo nigo bago kaganga na baibugwe asobonge bwa maganabo kaki timoba umubwekano oyomo na barobo ikiagera isoino namanyete ayamoganetie litangani mutaramusaba ogosaba kwa monene kianda inwe gaki sabaiga tato itole igoro elitali ya olisikwe uburuti bwa oboche uwanja kwa ugokoreke inse buna gogokoreka igoro oto intwe rero endagere yaito otuabere ebebito buna intwe tokubabera abago tokorera bube toira asogotemwa kolende ototolie korwa solia umube naki oboruo tinechinguru na obonene no bwao emiaka na emiaka amina bia mono ogo sabukwo okole paransidi di tangani kwa yandi kwa kino le Nyasaye kobanere Nyasaye bweka oyoro motongi opionsi igoto amaro Nyasaye okwewe bako nobonene Nyasaye okwewe bako nobonene yani asenjirende Nyasaye akoro oba personal ekero kumuchira Nyasaye kumasaba that's personal Nyasaye uruli baga you identify yourself uchiasare one on one personal takia denga ki our Father in heaven Nyasaye kwegeria ba kipoaye pamanyenga ki Nyasaye oyobweke ntogo sasima igorale igora gutuka ekere kwa manyini Nyasaye ngani gare personal having and close to you yani ngare oyogo ugwanjete na enduranye na asole chinga kichonsi omawikera watenga ki pono ilietali yawo taliyewe esiku kalietali kwa esiku emintinga no wancherana na kulisasima ilietali yae lisasimwe kwancherana nga ondete yogo sasimu wetani Nyasaye around be thy name ikile ki kwenda wate uma watenga ki your kingdom come nugo twaro kukania yesache yesairane yani enseye igere yeme chando ense taiseitu
okugani ngoringa ki nyasao tale koirani oboroti bwao elinde tomenye asoboroti bwao bwomorembe obwomogoko butabwati mechando yale odenga around tae tae kingdom come. So nenjirinde nga oko in fight yo moiko ochomenye amonaye lakini ngoteba iga Kristo atara kwa kurase nseye ekera kwegiria aboroki bae nigari kubatenga kunda agende gitabu kiri kya Yohana 14 nimba tumire umoikone abe buno representative omokonyone alina ari kubasomia nabasemi pono ekera togote iko ekero yesa chete umoikoe no ramuna intwe lakini ngigekogera togote banga taking come moikori tokobera ime yawo onyatori anywarigani iko nywarigani taking wanjiranire iguru y'oburayi bwa Kristo iko bono omoikori owo oche you will be done uwanja kwa otiko korekane ekorokia ogosarenda yani nga aepono tubwati obobwi okobwana okwao korabunora anyale okotera ngore totenga kobwana okwao korabunora anyale okonya no kwao korabunora anyale so igobono gago kwasarende ukyasare naende kwegene nga omaene toisaini asare you surrender kero otenga ki you will be done. Yesu makwatenga ki our daily bread endagara yitu ya kalituko kero keno monte kero kuri endagara ogotenga ebinebigari byane ngwanya kumanya nga obo moyo bwate nebigari bya Nyasaye bona igento bwate ebigari byane na kuraki chinguru cyane nkuri kwachire mugondo kwasimikire kemeli endedere kwasimika kero kende neli endo kulia igatuma kwalia chingende okulia lakini otarachiria wachime kwachire mugondo enjera chigokina tomonyeti boka wekera chi ochikogesa ochikutiro chibendagera okulia tinga nasi chinguru chao aiga asikwakora no kwenda wasimeka kwawora wasimeka lakini ogokina wekera chigeso ende chibendagera enega Nyasaye igobon likogana Nyasaye ki endagera yakali tukokonyora nigekuru ase Nyasaye our daily bread nakwate bono ogosaba kwao ukole okubakanire litagane mu Nyasaye mwali bagabe ime yago anchirana nga nigo semereti asare naende musaba kwendagera yelituko igunga tari tamanyeti nga noganetie endagera haya ikesa tabugiria saburi 62 verse 8 kilitwasoma ekyale gotebunga ningani na ndoga some burungi gawo gesome ngo sai kwene saburi 62 verse 8 ili nitumayo kwanenga endagere yeli tuko ngaki tuwenda konyebeka Nyasaye tamanyiti gotebaiga inwa abantu mwegeno monene asinga kichonsi morentere mechando ino Nyasaye nero butamero bwitu biya mono morentere mechando yeito koikironyo ore bekendagere mesa tegendo kere raisi igo moretere imichando yawo enga muna bono omwana numaete ngogoteiru lakini ataiti yagotenga nagoteire nabora asimunga kero kende ngofate bare nama ete no remere lakini no kwegeria kuva constant attached with God kiara kwa mutambwete litagani ine kwegeria kinga kichonzi to basa gusukare na Nyasaye kaba monere bakarona kachindagera kore kwerende omunyure forgive our sins twatwaberane into asibibe gokora ntukomochana tole kuika toire twaberane ntebe muna abantu togotenga ki ngembera yokira twatanane kya no tendi woja huko rero huko abaraisigo okwa na muna na kwa ne ngosoka uyunga na achire iko bonde kubeke gente ngoma ki ngama kweli atwatanane usenga igoro toro umirane
munyabibe tayora tache iguru yotu tware naro ikwerende yokwabana naende ekara uchikukura maotenga ki tiwo wanja kwa okoreke thy will be done thy will and okwenga for thine is the kingdom the power and the glory amen asenjerende wanja nenge byonse kwa matebiri nyasaye wanja kwa okoreke tayo wanja kwao lakini igenta ko tuseminga linga ki owosaba kobe simple and straightforward Precise. koko mwanya sae obonene iyageranga ekere tugusaba kwika bono tuligeri chinse ya mwesatu ogusaba aso kumene nyasaye nga kumwira ni nyasaye mbia mono ose kumubaka liyakabere kwa ngame bibe byago bosobole ubwago kwa baleta sinyasaye kuburio kuganikwa koleto kuganikwa sinyasaye naendo mwali oye koiraneri mbia mono tainga byeikeranire kiara nyasaye kwirani osaba kwaye enjere wenete no ene kere chinga kyo taranyora mutenya saye mbia mono kiara diikwa sabete ugasaba koegasi kwakaliera ngoire ni lule mbia mono bono kastarakwa oko gechiwonere oko babuna yona awatenga bono ugantomani neva na randi abantu bonjokire ine tabiembe goika otware naro yokomone nyasaye mbia mono achinga kichosi kya no wanja kwae wakorekana bono tokorigeria omuntu nde ase ensemeyo igoro yoko praise confession request and thanksgiving aso omuntu okurkunga Daniel masomo itakura sikitabu ya Daniel kianda orocheru wa kane kuika 10 na kianda lakini ninkanie ngansiri asogo saba kwae wanserete Daniel 8:14 kwane kale gintu elinde tomaye wocha Daniel igoro yogo saba kwae omosingi pogo saba kwae nga yuanserete Daniel 8:14 omochenuria bweri tangania kereneria nasenga ki yechimogoroba nechimambye chilifu ibere na magana atatu nyuma yayo obomenyo obochenu mbochenu sama tukalia chilibu ibere na 300 asobochenu mbochenwe asaya chenu na chenwe obunobo bani pokwa na igoro ya matukalia 2300 aina ndago kwano asigatabu giesera isano ibere amatuka na aliaya ani garengete igoro history osomugano bwenseye weka Krista koiborwa wekoborwa tubwanya sae buguchugocha established yani ekero ebibebi abanyabibe nensi yebibe era asiriwe eritonyore igorenya nensenya iyo kwa negatabu kya okumanuka bone kera matukaya agojikwera Daniel yakanyara ko bakaguchandika ekera aguchandika bono amatukaya yarire tosoye Daniel kianda tusome yorocheru wa wansara 4 na kiakale ukwana Daniel umanyira matukaya yarire lakini uwo ikerana ngora ikerana agachandika mono nga kiawo saba wansero rucheru wakane tukirimboge sabo monene nya saone kaoro kibi bito nkateba ayo monene uri nya sao monene nando uri bwokorokia aye okolendo kubwatana kwao kugotianania na korokyo bwancheni bwao butari ko era sebaria bagwanchete na kubwata machikao ndu twakolere bibe na yara mabe twakolere obokayayo na ogosalia twaonchokire twatigira amachikao na emeroberio yao echikire tito iwerete abasumba bao ababani bari barengi gukwana aseritari yao asabaruti baito na banene baito nechisokoro cheito nase abantu bonsi bense ayo monene
nigo gokora oboronge butambe kurende intu butambe nigo tukwerentera obosoku buna igarero intu abantu ba Yakobo n'abantu bamenyete Yerusalemu n'Abaisraeli bonsi bari baliange n'abale ale asichinse cyonse asekuwa basereti gucia ikiagera tituabuate kiagera tituabeta begenwa asore hayo monene obosoku nigobole asitole nasaba ruti baitu nasaba gambi baitu nasi gisokuru cyito ekiagera twakorere bibe asore ayo monene Nyasawe tu nigo bwata mabera nande nigo ogutwabera nonya tuasiririe asore tituigwerete ogiri yao ayo monene Nyasawe tu asoko bwatia machikao ayo watu chigete gwetera asaba sumba bawo ababani Abaisraeli bonse basaliria machikao baonjokire tibari kuigwereri ogiri yao asayo okarageriwa aseigo okorageriwa ko watianete kumoru wa igoro yaito okwo korikira samachikamsa umusombo anyasaye watochere ekiagera intwe twakorire bibe asore tigarawo aso bwenge Daniel oli araisiringa amatukali achikira saba Israeli 70 years that's 490 days stock years ekere igetarie keniyo kiabikira asaba Israeli kurubo somba kuru Misiri paka Kristo akoiborwa akore kwenda ali umusaraba awokwa akogenda yura kuboka iya iketarie kikiarenge esemo yaba Israeli bono Daniel asogo sabakuliwa 8 igoro ya matukalia kukamweme chando umwaraika agatumwa agacha kumuigurira kumamwanurira amanye igoro ya matukalia nekera amanyire na riri uro chawe kera awo chasinya sae akumutenga amaene Israel naba nere bakorire mamincha nokugani kwaye igakugania aberu wanchiranire inga ubu amate babuate abuatera n'abantu babwate inyasinya sae mboli obo ikiranu so egenda wosaba ngelinga ki Nyasaye wo wosaba kwae ababere litanga nya kumwira limbia mono maito no musombale gali papeli anda enga ki yale ngomura ile ko nga Darius Temede umwana success Temede wa medi igobone gende gitanga Daniel yakora ina ligalinga ki litanga yakora mutenya sayembia mono miake yons babere yo ya ringa ya barra sabale ya elide omwire ni Nyasaye mono ngana otora subo somba imiake ya ikiranire pone genta ko wancherne confessing ingana abanyabibe bale omba akuru ko saba okomo na saba abere maito ko saba kolingo ikirantinga kiecho lakini omwali oye akomote Nyasaye mono amanyiro ko saba kwana wa koigure so ingitoko soma kuru ase ekwerine sembo neyo etogo saba na ki lil ko saba wa practical nkubwate self examination aebweka kare rigereria erinkuri orore ubwa matepwa ona Nyasaye ngakipuri eke kweri ngoriri omaye gocha ase Nyasaye okonibesi wanchirane na endo motenga bono from there nkubwenta gokora akubwe mbwa bugenda koba igendo kyo mwalingo kwana ki ekero gosaba bikana bamina sama saba nabara banyure tiago saba kole service urabona agitabu kiliya rukutu asomete igoro mufarisayo ri chete no murusie bango agotenga nche tinko muntu yo murusie bango nche ngo saba kirali tuko naru etaisi naru koreki timuweka ini ikobono nchi no muntu muronga asure
no anchera na ebweka ngaki no munyabol naende beko gosaba kwasa abantu igitabu kya Yakobo isana yamo na be isano 10 sana beka gotanga ki ugosaba ku muntu oyo romo chenu osomwigenwa nabo koreto guturigwa ukiasa abantu bande mbaro batari gosaba lakini mbaro bagosaba numaite nga kero kende ebintu biriwo chabyanyo kanga byanyore Kenya mbaro bagosaba wikernya sa ateneneti mbikirana igo twenali asosaba Yakobo isano yamona be 10 sana yamona kale wateba arabu gatabu kya Bibilibi nkorera gawo inye urucheru rwa sita nibwate esegeto ngakiki tugende kumwirira Nyasaye ngambia muno chinga kitubwate omorembe chinga kitweterete mechando chinga kitubwate kumwirira Nyasaye ngambia muno otebaiga 4:6 aba Filipi wechandira ingana lindi lyonsi kurenda sekera lingana asogosaba na ogosorora amo no kwiraniria ngambu ya muno okuriyo kwaino kumanyekane ase nirorega otebaiga 4:6 lyonsi kurenda sekera lingana asogosaba na ogosorora amo no kwiraniria ngambu ya muno okuriyo kwaino kumanyekana ase Nyasaye yani asenjere naki asebire bike na asebire binge osa asebire gatwa tomade Nyasaye mbia muno Santo Mauricia soko beke ngane biyanga bono amasabona wene tukutwara ebipenge geteiga kya mongo ikatomoto Nyasaye na ntumenga Nyasaye kurwa baide na tumago sabanya sama tanto bale bago sabo monto ri bago sabango Nyasaye toro kibibi to kroso mo kya medali 28 muri skia ndego tebanga monto kubisi bibi ta koraki ta waberwa toro kya maganito Nyasaye namba tengi tuganetie lakini biya tukwane to koraki tuganetie lakini tari goriyoka na biri byandi tuinyore gwakira Nyasaye ngambiya mono asa maganiri tanya ko bagakwereria asika gitari yegeke bema no murisha amaboriyo ande igoro yo gusaba nari ayo murisha gusakare maite Nyasaye na maite aito wetera nage kara auto tebi ngaki ningani some gatayo ikya Matayo 11:28 njakire gawo igoro amabori ande igoro yo gusaba ngeko to gusaba Nyasaye kamanyete kwanza ntura nama etuka gose nero tutongete ngeko to gusaba rindi etabune kya Matayo meronge vere na isano na isato no gosoma kwae 11:28 ya itabu kya Matayo gosoma kwae ni 11 no rochero ya no meronge vere na bitatu usana isano na isato nero nigo ekotebaiga inchua sende inumwensi abamuaro siwe asemermo emerito na aba muabunekire ne chigurube na inche nimbatimuke bia mono Nyasaye itangana otenga inchu asende hamwaro sire chigurubo chenu kwale kwa soma kuchinsawe yala otenga ki inchumo soma kuru asende umosiko one ni goro mugusu yani nge population ya ensengima Nyasaye kunye fighting aki chigurubo chitu tokenda asale ingabono na tuenda 20p yani totenga twatolegere 20p toire mechando itasale ihiteko bo bolitasale kile kigente gatangani so rende karama yedinga ndubwa chiguru ando to chikire to chiraso ngiyekora to kumusaba die tangani tomayanga ki aso wasaba kolintu ara ntambwa ki Nyasaye itigorale igote medinga tari cross igote medinga Nyasaye ngara bunali igoro ingona tari amona intwe ya Nyasaye na haramu na intwe na kinjera kyako abana intwe ingenda tekwira injera kyako hamona intwe rorango igatabu kya Barumi 8:26 and 27 kwira ndiraga ali sina kwa ntigoro ya Yohana 14 kare Yesu kwariga abaroki bae ataragenda iguru Abarumi isano esa toro sherwae 26:27 akiya wateba nabo igono muikanoro ni gogo tokonya ngirore nabo igano muikanoro ni gogo tokonya sobore ubwito na kitu tomanye tiko gusaba bunetu bwenerete
Kulendo muika omonyene nigo ugotusabira asugwechanda ugotanyare gukwana naere oyokurigia chinkoro cy'abantu namanyete okorengere kumuika ikiagera umuika oyo nigo gusabira abachenu buna Nyasaye anchete mbia mono ekera tugusaba tari tokomoreta Nyasaye ang'e ikiagera Nyasaye nabara munaitwe wetera aso umuika omochenu so intwe ekera tugusaba nigo tugusukange na Nyasaye namanyite lakini ekera tukumusaba obwamatu bwetu na Nyasaye nigo bogokina etugusukange na Nyasaye nigo twachirange na Nyasaye namanyite twasukire ang'e na Nyasaye no twakore kwende asenjerende nena ki Nyasaye kera gutunga mwanya bantu tamutungete koba robot ari umugondo bweteni akomoteinga ki nakubekyo bomuteneneri bwo obotongi bwanega naenda kama akomotebiga ase chindageri chinakoire litunde lyo motore gatyo kumanya amabe namaya tobasa kuria kia lituko oralie ekene nosire agatunga mwanya bantu obwate ekerengererio okorengere buna Nyasaye yatobauti nigarengi gotungu kia Nyasaye igo bono igento teto tengaki mwanya bantu tatonge tukobune robot egoba controlled enererete segi goraria Lucifer akera kunjo koba setani akorete singaki Nyasaye ni gare dictator so Nyasaye go kwanga kiregento kwa utasabeti nigo tware go jagotekia ugusini kwae for granted etware go kore inaro insaba kwa wunde twama utumie bobege tabo gerikia Matayo 5:44-45 ngatowe buna stato itoyo rigoro oyero gotwire mbura asabara abaya nabara babe obario mugaso asabara abaya nabatalia abaya twama kugetumia bobe twatenga ki di chip ni nsaba nindasaba ni maete emburango twere kwane indagera yani yame buna nyarebe kwama Nyasaye na maete twenari kokinia obwamate bwita monere asogosaba litangani auntu ateba iguru yo kumwire ni Nyasaye mbia mono thanksgiving mwete Nyasaye mbia mono twenari kokinia obukweno come request cietu kia sare na maete lakini twenari mulistingo mendandeke bungeke mendangeke bungeke montondo ino karanyore kaneme chando Yakobo isano iseto onkere gabu montondo ino karanyore kaneme chando yera tukuburi ngeko yatugusaba nani sa akorteki kama ete omontondo ino karanyore kane neme chando tigasabe onde omoino onyore nobo nomoyo bwo sasoka tigatogie asokotera onye montonde oino obeire umurwaire tigarangiria baga kabikanisa bamusabere ndogwe bolengi korangira umwaka cyo gusabera nginke bari cyo gusabere nande Nyasangu gwara masabo barisi ombanje bakoreki basabe bamwaka mabuta ase litaliyo manene mabuta buno amangana aragete yo mabuta ngendoki naho gusaba kurya gwo kwegena na gutorie umurwairoria naho monene na mugweni onye umontoria okorire bibe nabirwe mulisti atoratigira ndara batebanga ki igo ekereto gusaba Nyasaye na maite lakini no ukinya ubwamate bwito amonere no kosiboka bunora siboke kugamba no musani ubu igoro y'ubugima na mangarandi twamakora nyende ngiyeka tugusaba rende anya mangana kali buya cyane asengerende etubwente kumusaba Nyasaye kere ibintu biyete gose nekere bidusambite marange ekere bya dusambire ndo kumunyora Nyasaye lakini ekere igotete
nono koraro maithe na bukora utasabeti nono kulie ndagera uko nyibeke mesa kwange kunyimboro nono gusabota sabeti ingirene dekara to gusaba kare bintu bire buya gosenekere kinga gichons Isaiah 44 verse 3 ngukwanere gento ngani umwalimu osome ondigereria gitabu gikurunga Matayo sana rocherwa erwa sita ekere ngosome iyo Isaiah 44 verse 3 ewatebaiga ningumure amache ase abare nerango nintubokie chindoche ase ensenye enyomo ningumure omoikone igoro ase abantu bororeria rwao ninseseni abana bawo. Why pray when all is well? Nyasago tena ki ekero gosaba chinga gichonsi ebisyo biko kwandamana usibi kubwate usama yawo kubwate nara yunya sago teba lirira ekero wasabire chinga gichonsi nere ni yako teba nere nako igure bisibye iguro mbisibiki yako teba ninkumura amacha sa abali nerango nintubokie chindoche asense nyumu ningumuro moikone igoro asa abantu pororerwawo ninseseni abana bawo asengerende ekere kwarosiri bwa matubu awo ubuyana Nyasaye asengera yogosaba naende komento obwanjani obwosani obwamatubu awo cyasare ebisiye byatebire nigo bigokubwate ebisiye bigokubwate ucyasore no moikomo cyena kwananga nanyare ko bagakwigoro moikomo cyandanga ki abasa kodanga ki ningumuro moikone igorasa abantu bororerwa aho ninsese ni abana bawo asengerere ngaki kiagarari igoro oire chinguru omoikomo cyenu obe bunganoro okomugwakirisa aso wikirania chihire cyago tebiri ase gitabu kia education agero ki education kirike na Ellen White 2:7 paga 2:8 ngokwana kale igoro yamaya yogoseniwa gweteraso okumusaba Nyasaye rende ngombwende gosabanera nje bweka tori gitabu tiara arange kala some gitabu ngire nago tebeti osome ndarasuko kiawo na bono soma Matayo 5 soma Matayo 5 isanemo nero nigo egotebaiga kolendaye ekero gusaba swanyomba mwawe ime osieke gesieri umusabe iso ole bubisi na iso oyo kororo bubisi na gwakana Nyasaye narweteri baga individually umusabe Nyasaye niko narweteri baga litangani ore ansera ebweka utaragenda abande kwanza ekare yansera aso kumutambua Nyasaye elinde kerwa korire pona bogosuka ase ibikundi ntobwate bikundi ekento osoma mangana yasi gitabu kyaba okora ko batomu 12 ngukwane karenga na mugo chamo nona abaibirania 10:25 ekare ukwana ngaki timomo chago chamo aso ku fellowship ekere mono chinga kiche kere chigendete kwera igo ebikundi byanchire lakini naende mongale kurigeria ekare ukwana mono buya sana Matayo 18:20 ngokwana kale gento kiengenjo ga mono panto mbale ibikundi byanchire kundi biro byanchire Mathayo 18:20 ni gegotebaiga naki asibali babere osibatato basangirekanire asilitaliane na nche na onde agugati yabo mbia mono igo elinde Nyasaye wo wasaba gweto tayira sima ngatwari gekundi ekenge yani ye kurenga nona ali astolegasi na moko nya muri babiri osoro sionde kwende bwamate mwaso maringaneri Nyasaye ni garamu na intwe ogo saba nkubwatie bitango ngange kundi kenganaki lakini litani ore ansera ebweka buna Paula kale watenga enchirie yesal ko watenga enchirie wansera Judea
Buyahudi igenda Judea igenda ukia sabantu bibisaku karansera ibwe kwanza urebe kabene ukia sinyasaye umaye kwariga ni abande bema Mauricia sengencha mangana ya matonya ko batokuriria amaboria andigure gusaba Mauricio naro kubori ngangore to gusaba kiro someri ruberiria yo ana ibere no te banga bana bana baket mokore bibi kurende ko mura kore bibi ne fa na korte ki bwato musaberi ito bwato musaberi to yori Yesu Kristo boneta bauti nero Mauricia ekero to kwana ranchinaye confessing our faults na kogo seire no musaberi yagurugungo Kristo ano ndeta yande mwe muri cyo kubika mangana bia amabori gore ya masabo twari na kitwente kunyaga batugo saba twarolire na kiesa ko giria abanafunzi b'abanyago bakora ki bagusaba mangana makirage ande da muri to tenga mangana itira boja ko nyara se YouTube akaramba to be ko be katole mase ya mo in case kusen wanyo ro to kertia mangana yonsi ngutukara se YouTube ne mitandao ya kerero yonsi unyako bagoku ya ligena ne by the way Onya kobote bo lindo kubona bogo tubekera nani ga bo tuboli sabu nchuno muri shongaga no muri Thomas yakiruma na butoko swaga bunyago batoko iliya maboli ayo kolengana ne bibiria tali bina tubwa to manyi bwitura masomo ita kolengana gintukia ne bibiria bono muri sinya sa 40 njeri ikende go chantu tube turikiri ntitugiri ngana enene ekurukuma gutwara okwegena ine ibaka kikubwate ase obo Kristo saso bwa matubwito amona Kristo tubasa gusukale bono ekweremero benege ndrete na matera ligwasaba nguikali chimesi jino ntasoma nkole lakini nkiringa matera ngo chale buno geke kwa buli gotera kwa ngocha kule tubasa kunyara koba kugusuka kwende wikiraga ntuwikira mwelio bwa megelio yebebelia Mauricia ndakweri bagonya koba kugutusabira ndiko botengane mukwa nego tusabira ukwane kwane ngolinga ki twese tuikero gotoleka Ditogo ikero gotoleka onya ntokwira libaga tosomera ingana na gusaba ikekora lingana ni yoli kwenda muno gusaba wasoma kwa makuru kwa mwe tebinyasai eberengeli byabo tosabe mbia mono motongi yoli goromono twakira sole sema mbia bondo kare mbia mono asogo twali baga twanyara ko batokora litukulia lero asayo twewe bakono banne mbia mono naende kwera kwanyare ko bakuribaga twanyare ko bato kwana na abana bawo wetera sembeo nabo wetera samariko ngwasaba aliara nyare ko bagakubaretange n'uburutupu aho oyagacha semio yabo aliama beho yarusie na intwe kerokenda ali estaja beka boronge togosaba kwabera omweko machanu oyo wadutigirete ora mona intwe otoegerie elio otwarigania soburuti bogocha mbia mona asigete senieke kiarurerie baga eli twanyale kwa togoikera abarange na abarare na twekene nga ayibanyora na kweba kono bonene tiakenyara ko bage ko matukonsi elio abantu bago banyore ereseni nabanyora mwegelio ayakubarigania asoburuti bogocha twekire kinga gichomo elio ase osoembeo ase njira yelinganeli ngosaba obamona intwe geseteni kitara sama okao na into soka ubuyabwa butosane asereta ya Kristo yoro motorieto amen asanto mwancho muri kana twekiro mwali obwa megelio jebebelia kenya sabona abamonaye nturi kuiranga ne ko bege tukiara isimbye mona soko ba amona ntukurtwa chagete wikatwikirira ki yo mwali mbya mwana singa nchoko nyali bana gochaga eliya sanya ko bakagutumeka na Zak wakora unege kundi kia na wale ngema ya H camera bagirira mangana nyako bakawikira Zak mbya mwana asemere mimi ya mwanya reko mo kora bune team saseriwa nande bono nalinga kyo konyora matera